Nyob tsoom saib, no los kuv coj nej saib tus qaib sib ncaws na. No me nyuam ntsuag laus tab tom pib tiav, ntsuag laus nej pom, ko taw tsis tau muaj li na. Ko taw ces ua ko taw tuj lub rau nej pom no xwb. Ko taw tuj lub no. Nyuam qhuav tso sib ncaws tiav tab sis cov plaub no plhis tsis tau tas ces cov plaub no tseem ua raj, ces plaub plhis tsis tau tiav na. Ces tsis tshua, tseem rhiab rhiab cov plaub na. Tab sis taub hau no nyuam qhuav tso sib ncaws koj seb tab tom ua khaub puab yuav zoo no xwb. Me nyuam ntsuag laus na, tiav los loj tsawv thiab tus no. Loj zog tus kuv thaij rau nej saib npam tas los. Tus lau qaib xim ntawv ntawv tsawv xim txho tsawv npam ib kuv thaij rau nej saib ntawd, nyob rau daim hauv qab uas nej twb pom ntawd yom. Tus no yog tus kwv xwb thiab na. Tab sis tus no yog tus xim liab. Zoo nkauj tas tas thiab, sib ncaws heev tas tas na tus no. Nkauj tas na, tsam no nyob rau pem kev no na. Loj li nej pom na. Muab kaw kaw ntau xwb ces nyuam qhuav tso, tej thaum thiaj tso ncig li no xwb. Sib ncaws muaj ceem tas zog tus no. Ntaus ces dej ob dej peb xwb ces cov ces yeej kaw dhia, me nyuam qaib sib luag zos no xwb no ces tsis tau ntshai li no na. Ces noj ntau tus los mus na. Nyuam qhuav muab tso tso ncaws ob peb thib ces taub hau tseem ua khaub puab li nej pom, tab tom yuav pib zoo no xwb. Nyiam me nyuam yaus xwb, yus cov laus no mus txog ze nws twb tsis kam rau yus tuav, tab sis yog ua tib zoo ntes me nyuam yaus ntes no ces seej seej xwb yog no. Ces plaub no kuj zoo nkauj kawg na, phim nws tsis yog qaib duab no, qaib liab. Nkauj kawg, tab kuv tsis tau muaj sij hawm coj nej saib mus thaum ncaws seb nws saib nws ua nws cov muaj rau nej saib. Thaij nej saib thaum muab tso ua si no xwb, kuv tsis muaj sij hawm li. Tos nco xwb ces me nyuam yaus twb nqa mus ncaws los xwb ces tsis muaj sij hawm thaij rau nej saib thaum ncaws, saib nws cov muaj haib npaum cas. Tus qaib loj xwb ces tsuas li no na, qaib ob lus tawm ze peb lus thiab tsis tau loj heev tiam sis mas cia loj loj puv puv kom txaus txaus no ces yog ntawm peb lus tawm plaub lus ntawd no. Qaib ces yog plaub lus tsib lus ntag ces zoo ncaws heev li ntag na. Qab tas zog na. Lub no tab sis yog cov luaj nws no xwb ces yeej tsis tau ntshai li. Ces nws phooj nws phooj los yeej rov qab tig loo rov qab los li xwb na, tsis tau ntshai txog li na. Ko taw loj tas siab thiab na. Muaj los ces yog qaib lab dav no ces tau li na. Ces plaub los tuaj tau phim nws ho. Lub cev loj haum li sab ko taw los mus. Txiv qhov tseem me nyuam qaib xwb, tsis tau pub puv txaus thiab, pub tsis tau txaus. Tus no yog muab txhib kiag li ib hlis tej ntawd mas tso ncaws mas kom hauv siab kheej lam xwb mas lom zem xwb xwb. Tsoom phooj ywg leej twg nyiam qaib sib ncaws tej no ces coj tuaj tso ncaws ua si na. Kuv ces yeej nyiam thiab, tsuas nyiam thaum ncaws xwb thiab thaum puv nkaus lauj kaub xwb na. Yog thaum tus no mas ua hais los muaj ntsis nkeeg, ncaws tas ib tshuam ntxuav cia me nyuam yaus ntxuav xwb. Luaj li nej pom no na, tab sis tsis me nyuam yaus pub ua dog dig xwb tsis tshua puv, hauv siab twb tsis tau kheej na. Hauv siab ces ua hais tseem ua hauv siab roob riag tsawv tsawv. Qaib nroog no yog muab, lub suab qua nej pom no na, khav mus no na, lub suab qua yog qua ntawd xwb. Tseem tso tau ib co na, tso tau ib co mas, tej thaum kuv muaj sij hawm kuv mam thaij rau nej saib cov me nyuam qaib. No yog nws lub suab na, nws lub suab qaib. Me nyuam ntsuag laus xwb, nej ntsia tus ko tw nyuam qhuav pib yuav nkhaus kiag xwb. Thaum twg cov plaub no plis tag nrho, ko tw kawg nkaus mas thiaj tiav laus kiag na. Tsam no ces ua hais lawv hais yog tua noj no ces tab tom qab qab nqaij xwb, cov hom qaib tab tom tiav me nyuam ntsuag laus no. Quav heev mus no thiab, kuv pheej tsis khoom ces cov me nyuam yaus tu ua dog dig no xwb ces nco pub los, thaum pub los pub, tsis pub los tsis pub seb qaib tsis puv tsis tshua txaus. No yog koj puv pub puv txaus txaus qaib lawm no tsam no muaj ob lus tawm peb lus no xwb, tab sis yog koj pub txuv puv li ntawm tiav kiag lau, nce kiag 1 kis lus tawm li pab mas tus qaib no yeej tsis tau kiag los yeej tau ntawm 4 kis lus ntawd. Ces yog puv npaum ntawd ces sib ncaws ntawd ces 4 kis lus 5 kis lus qaib ntawd ces ncaws ces ncaws tiag tiag. Saib mas lom zem xwb xwb. Ces nws phooj nws phooj xwb, tua lub tsawv tau nkaus nws mam tua los mus xwb mas. Xa tej tus ces caj dab mau mau ces yuav vau li ntawd na. Thaum twg muaj sij hawm kuv thaij rau nej saib, kuv mam thaij thaum ncaws kiag nej pom, yog no muaj mas nej mas tsev leej twg tsis muaj tus tib tau li. Nqa cov me nyuam los kuv saib na, cov koj yog cov nyuam qhuav tso na, tso hauv na, tso koj thiab. Tus no, tsis yog tus liab tus me nyuam yog, ob tug no nyuam qhuav, tus dub no tus xam, tus daj tod. No yog cov me nyuam na, me nyuam tab sis mas yeej tsis tau loj cov no, yeej tsis tau muaj ib hlis na, tab tom yuav muaj ib hlis xwb. Ob tug no tus twg yeej? Ob tug me aiv na. Tais koj tus du lug ob tug. Lam hais ua haj dub no na, haj dub no yog tias loj los mus mas ko taw yuav loj npaum nkaus tus kuv thaij nej saib ntawd. Me nais tus thuam thiab. Ntau thuam heev nkawd los? Haj dub no ne. Kuaim lij xwb. Haj no ncaws lub lij na, haj no ncaws lub lij qab tis tig tau tod los ntsiab tau nkaus mas nplawm na. Tub haib kawg thiab na, haj dub no me na, yog tias cia ncaws, me nyuam yaus twb muab xob ntaus me mus no mus ne, me qaib sib ncaws. Sawv ntxov tsees ces tso ces nws yeej tom nws ces tej thaum quaj quaj koj xav tias yog ua cas na, me nyuam qaib sib tog tsis ua cas na. Haj no yog haj laus tab sis mas nws txiv tiag tiag mas sib ncaws muaj ceem heev, lawv muab tso ncaws muaj ceem heev, xob ob hnub peb hnub ua ke ces sab sab dhau ces cia li tuag na nws txiv na. Nkauj tas tas na. Ntsia, koj ntsia nws cev, nws sab plhu no cov pob kev txhab uas thaum sib ncaws tau muaj xya yim hnub dhau los no, nyuam qhuav yuav nti kev txhab zom zaws tab tom zoo, twb tsis tau tshiab heev. Thaum tsis tau tso ncaws ib thib kiag mas tshiab tas tas tab sis mas me nyuam yaus no khib dwb dhau, tso sib ncaws heev dhau phuj li, tseg tsis tau ib pliag li. Qaib twb loj tsis tau txaus ces plaub twb plhis tsis tau tiav twb tso ncaws. Tus ko tw tab tom pib nkhaus no ntsia na. Thaum twg ko tw nkhaus vos hauv ho ces plaub no laus plhis tau tag nrho mas nej mas. Kuv mam tso daws nej saib na. Ob peb tug nkaus mam tso sib xob rau nej saib seb muaj haib npaum cas na. Nkauj mus no na, tshuav ob tug nyob pem cooj, peb tug nyob pem cooj thiab. Nws cov pob kev txhab tseem tsis tau zoo txaus. Khib tsoom saib kuv tso nej los saib no xwb yom, qaib sib ncaws ces kuv hais nyob ntawm tus nyiam nyias nyiam nyias na, txawm nyiam npaum cas nyiam yuav tsum yog lub muag na. Ces yog lub muag haib ces qaib tsis tshuav zoo nkauj los yeej ntsia nkaus zoo tuaj lawm. Coj nej saib no xwb, muaj sij hawm mam li coj nej saib mus ncig rau thaum nws ncaws na seb cov muag haib npaum cas. Tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib no xwb, sawv daws nyob zoo na.